Hello everyone, this is John Award and welcome to today's episode on graffiti and vandalism. Is graffiti art or is graffiti vandalism? We are here to find out. PO2, Michael Pilar of Bacolod City Station 2 PNCO, who will explain to us when is graffiti art and when is it vandalism. Art sa tanan nga tao maka-appreciate example ara sa siyempre kalabanan laban nila sa public places. So everyone wala nga makakita sa dadlaw nga makambal nga nami or attractive. So kung vandalism guro ikaw lang guro yung maka-appreciate di yun makakita hindi mabalan hindi natin makagubagin sa iya sa beauty sa aton nga lugar. Yun kung the way nga pag-drawing na life-threatening or syempre maka-inflict sa ang damage not only sa ginapintahan nila nga wall kundi sa property man sa private. That's something new nga it can be life-threatening. Whose life is being threatened? Siyempre, kapanilag-nilag na sila kung may mga harap sa mga law enforcement or mga guards samtang drawing sila. Siyempre, sa wayon gina sila, may chances kung labanan sa ila sa wall sa dalan, maglagan sila, may chance sila nga maipit. Or kung ga-trespass sila sa isa ka lugar, may chance sila nga matiruan. Or base makastiguan na sila sa tagiyas ng balay. Sir, according to this mga street artist man sila, according to them, what they're doing is also art. Sa akon, sa akon ng yung opinion, siyempre ginatawag taganing artist kay ang bottom line na to appreciate others sila. Di what if kung ikaw lang yan sa imo self na maka-appreciate na. So, do ang essence ang ginatawag ng art, hindi mo na di ba la? Balan mo lakson na din nga ito, ginapita, lakson man ang nila ginabandal. Hindi lang ginaguba ta ang walls ang isa ka private individual, kundi ginaguba ta man ang image ang Bacolod City. Kaya tiyari di ang El Fisher, muna di ang main road na access sa kundi ang kamakadto sa Bacolod, makita ginang tao nga damo ang isang bandal, meaning sa amon man na Japon mabalik kay kinapabayan nanda sila namon. May man nga suggestion na why don't we give them a freedom wall kung diin sila maka-express kay para sa ila it is also a form of expression. Ibutangan ta sang mga laway nga mga art or self-explanatory wala na ila. So, pwede ta naman lang naiabutangan isang beautiful kag nami nga lang taon nga wall nga not only sa artist na maka-appreciate kundi sa all ages. Example sa mga kabataan nga galagaw da sa mga parents or may nakapanugid yan nga sa tubang sa Starbucks nga makita na nilang mga art na kunaga or kunahapon nga kapoy sila. So gakadulang ila kapoy kaya do ma-appreciate nila. So kung namuna karon niya laway na karon hindi man naguro nami guro sa panulukan ng iban yung bes nga makapuli sila nga sadya do nagdugang pag nila kakapoy sa or kakig sa not only sa nagimo na kundi sa gobyerno nga wala gid gimo sang tika nga mauntat na sa mga bago. This ends part 1 of our episode. Stand by for part 2 of this video. This is Joan Award and the Association of Negros Artists saying the secret ingredient is always love.